Eglen, ögren. Nuriye Sultan, biz bugün ne ögrenecemiz, qızım? Ne bu? Meyva ve sebzelerniñ adlarını. E. E, qızım, bu nedir? Yüzüm. Yüzüm, maşallah. Bu nedir? Soğan. Soğan. Bu nedir? Mantar. Mantar. Bu? Havuç. Havuç. Maşallah. Bu? Turup. Turup. Maşallah. Tut. Tutasıñ? Turupnı tutasıñ? Bu nedir, qızım? Mısır. Mısır boğday. Mısır boğday, maşallah. Qanaki baqayıq, bu ne? Brokkoli. Brokkoli, brokkoli. Maşallah. Bu nedir, qızım? Biber. Biber nasıl tüste? Sarı. Sarı, maşallah. Bu bizde nedir? Pomidor. Pomidor nasıl tüste ola? Qırmızı. Maşallah. Qana baqayıq, ya bu? Patlıcan. Maşallah. Patlıcan nasıl tüste, qızım? Yeşil. Qabuçığı töpesinde yeşil, ya özü nasıl tüste? Sen sevgen tüs. Mor tüste. Mor tüste. Doğru. Qani, sen bunı ayt, bu nedir? Biber. Nasıl biber? Qırmızı. Qırmızı ve acı biber. Acı biber. Maşallah. Ya bu nedir, baq? Muqayt ol keskende. Bu nedir, baq? Qabaq. Qabaq. Maşallah. Bu nedir, baq? Ay, tüşti, şimdi köterecek. Bu, qızım, nedir? Qapısta. Qapısta. Maşallah. Bu? Yapraqlı qapısta, e? Yapraqlı qapısta. Maşallah. Bütün sebzelerni ögrendik ve kestik, e, qızım? Tepusçiklerge qoydıq, kestik. Sen sevesiñ sebzelernen oynamağa? Sevem.